Well, tá sór obair a dhéanamh ag an Gcomhlach Dhrámaíochta Fíbín chun aisteoirí, scríbhneoirí agus stúrthirí óga chur chun cín trí Sárscoil Dhrámaíochta chur in Indrehan. Tháinig scata déagairí le chéile le linn an tharraig feadh caiiciise chun dráma uair a chruthú agus a léirú faoi stúr Paul Mercier agus bhualas isteach chun aithne chur an ngluain uair aisteoirí a bhí páirteach ann. Híl catá gceist leis an Sárscoil sa agrú ag Fíbín? Well, rins bliantach in is cuiimelumm sar rinnemuid Afric, bhí cinál cardan an gona heisteoirí godagur siad anna a chéile. Agus bhí se gúnaí ar iontan an dheachtar ascadí amicins, bhí hartar chúchéad duine ar fád go steach na trílacha. Agus ar ire bhí ordan fisicúig go feicumach as a chúchéad. Spáinn sé néile bhatá ach gus rud amháin eile go bhfuil talent cumseach an Gaeilge go háirí le déanaíoga fud na tíre. Is cuasa bhí lehan because tá gasolín seas na Gaeltachtaí agus as an Ghailtacht. Agus tá ríre rud a dhéanaan smuid ná tugamid pobl na Gaeilge le chéile. Well, in léir seo agus midinneomh, chunas mar tháinig sé seo le chéile, raibh lámh ag na déagairí hain sa drama? Bhí agus ar nói hí stúr Paul Mercier agus Gráinne Bliasdale. Ach, tagan go leor gon funineh bhain na gasar. Agus chuine sé an sciúpa níl a caiiciis caiiteach le chéile agus tá tura an láide. Seo uairach lig. Tína tá ar tíon seo eiscint beag lucht fechan na beo ann. Inis tam féin seo Planet X. Is costa leis an Truman Show. Tá muid le sa studio is ní féidir an fáileach agus is cinál prisúné thuúla agus tuigeann burt go bhfuime de brisún agus tá siad ggéire le an scéal scata. Tá den seo in studio solas agus tá drama se a bheith go glúiseacht nach cha? Se is cinál stíl drama promenade atá tá de boga ó ráirháin go ráircha agus an lochfeich na tíocht leis na heisteoirí tá fád go dtína ráircha. Tá na cinál fuine agus seach is síl aisteoirí óga agus iad a réiteach gon aisteoach stáit agus aisteoach telefíteas a mar sin. Colm é, fan sibh trééis bheith sáte gan is saoil na heisteoireachta le caiici sin san sa. Scannic sé thu nó bhfuil tú melteach ag an gnáil saoil sin? Tá mé mealta taréis sin an taisbáinte ag an déir, mar chuinte sin an cláusú leis agus is sin an buchhaointe tain agus nar táú ag déanamh an taisbáinte as cóna daoine seo go léir tugann sé an bud sin dit agus is sin an písas fearr. Brenna chun tosaigh go bhíl ar Dhrámaíocht na Gaeilge, bhfuil síolta ágar an sóil? Tásúlam go bhfuil agus síolta an láide. Bhfuil sé ní aontain i riamh nach bhfuil an talentán, tá túfasán a caithmid stropsar chuir leis. Agus rud cinnte thuirt scóp chun an talent sin ás agus an neartta. Ach cad mar aim ag Fíbín nó cad bhfuil a bhaintteach le Sárscoil na an tarsa? Rud a hanach lomsa na coppla ceann na cuasaí se bhd. Agus an sin blian an blian an dhé go biciúach beidir an grúpa stáir agus drama garmúla dhéanana. Bhí sé gceiste an beidir brenn ó híh scríbhnóirí. Bhah se go deas beidir ceardlan íonna lópsan chumá. Agus ag deir an próses gomach daoineoga scríbhór féin agus gomach cinna léirú garamúla tíochtas. Bhí cartú go las mu bhí gimpí ar réine deisúirta siút. Haspáin dómh go mé i bhád níos duimhne ná an charactéirí. Spálam an réimsetá go mar se. An brownie dhéanamh. Scanner dhéanamh. Farrig! Na bhí sin go léir, tá sé léir agam sa leadthó TG4. Postum.